Kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus. Sope kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen kami, si tandai kami i bas Yesus Kristus. Reh kami ngataken bujur man baNdu i bas paksa enda Tuhan erkite-kiteken tetap ipasu-pasuNdu kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, enggo ersikap kami lako megiken KataNdu arah kemahndu nari. Ertoto kami, Kam tetap si masu-masu kami, Kam tetap si dem i pusuh kami selalu kuasa KesahNdu si Badia. Segelahna banci KataNdu e ibegiken kami, iantusi kami, jenari ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasuNdu kemahndu si melasken KataNdu. UrapiNdu ia, pakekenNdu ia, Tuhan. Ngerana dage Kam kempak kami kerinana, sabap enggo sikap kami guna megiken KataNdu. I bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina dingen turang i bas Yesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kitap Masmur, bindu 127, menaken ayat 3 seh 5. Kitap Masmur, bindu 127, menaken ayat 3 seh 5, iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Digan pe la ia tertaluken tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Si jenda pengogen Kata Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Meriah tuhu ukurta i bas paksa enda enggo banci kita jumpa. Jenari pe banci ka kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkite-kiteken tetap ipasu-pasuna kita kerinana i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, bahan khotbahta i bas Kitap Masmur, bindu 127, menaken ayat 3 seh 5 enda, nuriken kerna puji-pujin pemasmur man Tuhan Dibata. Engkai maka pemasmur muji gelar Tuhan? Erkiteken pemasmur enggo igejapkenna uga kin situhuna kiniulin Dibata e si enggo ialokenna. Kai kira-kira kiniulin Dibata e si enggo siidah pemasmur i bas masa kegeluhenna? E me, Dibata kap si mereken anak ku tengah-tengah jabu anak-anak Tuhan. E maka, anak-anak si enggo ipelmeken Dibata ku tengah-tengah jabu kalak Israel merupaken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Jadi, ipindoken pemasmur enda, segelahna min orang tua ngasup pebelin-belin dingen ngajari ras mendidik anak e, segelahna banci anak e tetap erdalan i bas si mehuli, erdalan tetap i bas Tuhan, bage pe nandai kerna Tuhan Dibatana. E maka, kekelengen Tuhan, orang tua bertugas untuk mpekena-kena pebelin-belin anak-anak si enggo ipelmeken ku tengah-tengah jabu kalak Israel. Ayat 4 ikatakenna maka anak igambarken sebagai panah. Jadi panah enda igunaken waktu berperang, baik tentera untuk mempertahankan wilayahna dari serangan musuh. E maka ku ja arah panah enda tergantung tentera si nggelem panah enda. Jadi enda me gambarenna ipakeken pemasmur, maka anak enda iandingken desken panah yang akan menerima didikan dari orang tua, yang menerima pembinaan, subuk secara spiritualitas, subuk secara kerna kegeluhen pelajaran i tengah-tengah doni enda, si erbahanca anak-anak enda pe banci erdalan tetap i bas dalan Tuhan. E maka orang tua perlu fokus ku ja arah panah enda itujuken. Ku kiri kah, lurus kah, ku kanan kah, tergantung orang tua. Bage ka pe orang tua dalam membina, mendidik anak-anak enda tergantung daripada orang tua. E maka, kekelengen Tuhan, anak si dilaki ikataken pemasmur sebagai anak panah i bas tan si mbisa. E marenda erkiteken anak si dilaki ibaba ku medan perang. Tapi genduari dilaki ras diberu e me anak panah i bas tan si mbisa. Seri enggo i adepen Dibata, si erbahanca kehadiren anak-anak e banci mereken keriahen dingen kemalemen ate man orang tua. Kekelengen Tuhan, i bas ayat 5 ikatakenna maka, "Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage." Ertina memang anak-anak yang memberikan keteladanan, yang memberikan pengajaran-pengajaran si mehuli, yang memberikan pengerana-pengerana si mehuli bage pe perbahanen, erbahanca orang tua menjadi sangap. Tapi sebalikna, adi anak la mampu mereken yang terbaik man orang tua, banci ka orang tua enda menganggap enda sebagai musibah, sebagai yang tidak baik si ialokenna i bas paksa enda. Tapi kekelengen Tuhan, ola kita mbiar. Sekalipun anak i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah kegeluhenta, i bas paksa enda la megiken ajar, la megiken kata, yakinlah suatu saat dia pasti bisa berubah. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ola kita mbiar, tetap sijadiken anakta enda jadi sahabat i tengah-tengah jabuta. Segelahna alu bage lit keterbukaan, segelahna alu bage lit komunikasi antara orang tua ras anak. E maka kekelengen Tuhan, Kata Dibata enda tangkas kal man banta i bas ayat 5, la tertaluken nina tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Artina kai? Anak-anak enda ka nge si erbahanca orang tua enda pada akhirna, ya, bage kepe pemere Tuhan e. Bage kepe penampat Tuhan e, bage kepe ijadiken Tuhan anak-anakku enda. Semakana kehadiren sosok anak i tengah-tengah jabuta banci mereken keriahen dingen kemalemen ate i bas paksa enda. Tetap silakuken pendampingan. Memang payo kam paksa enda mencukupi di dalam kebutuhan jasmanina ntah pe persekolahenna. Tapi inget, orang tua harus tetap mengawasi, ngelakoken pendampingen bagi si ilakoken Rasul Paulus man Timotius. Rasul Paulus tetap mendampingi Timotius, segelahna tetap banci percaya diri, segelahna tetap nggit meritaken berita Tuhan nandangi kalak si deban, si erbahanca Timotius pada akhirna ngasup ia secara mandiri i bas meritaken kata Tuhan bage pe menjadi teladan i tengah-tengah pelayanenna i bas pada masa si e. Maka kekelengen Tuhan, refleksi si ban kami i bas paksa enda, si pertama kal lebe, kita harus ngasup muji Tuhan erkiteken kiniulinna si enggo ialoken kita i bas paksa enda. Erbage-bage kiniulin Tuhan si enggo ialoken kita. Si peduaken, kekelengen Tuhan. Anak-anak si enggo ipelimiken Dibata ku tengah-tengah jabuta, mari sirawat, siajarken alu lemah lembut, sibina, tetap sidampingi, tetap sibereken keteladanen subuk arah pengeranata, perbahanenta pe, segelahna banci iusi anak-anakta ku pudi wari enda. Si peteluken, kekelengen Tuhan, genduari anak dilaki ras anak diberu seri i adep-adepen Dibata, jadi anak panah i bas tan si mbisa. Kita penentuna. E maka arahken, kawali, ajari, dikune lit salah anakta pe, nggit kita menasihati, nggit kita mengajari, ola sibela si salah e. Terkadang kita mulai dari kecil dimanja-manja, besar terbawa-bawa, pada akhirnya yang dilakukannya salah pe banci e benar di hadapan matata. Banci ka berbeda persepsi antara ayah dan ibu, antara bapa ras nande, tupung ngajarken anak e. Banci jadi bapa ngajarken anak alu lemah lembut, banci jadi nande ngajarken anak alu dengan suara yang tegas, dengan tegas, dengan disiplin. Tapi terkadang maun-maun antara bapa ras nande tidak cocok dalam hal mengajarkan enda kepada anak-anak. Tapi persada kendu arihndu bapa ras nande i bas ngajarken, mabai anak-anak enda guna banci menjadi generasi muda yang penuh berkat. Kehadiren generasi muda enda maba pasu-pasu man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, anak-anak si enggo ipelimiken Dibata man banta, e jadi tugas ras tanggung jawabta. Si awasi dalam hal pemakaian IT, antara lain Facebook, game online, WhatsApp, Messenger, Google, harus siawasi, harus sibereken pendampingen, siarahken kai situhuna kegunaan daripada IT enda. Kekelengen Tuhan, penutup khotbah kami enda, generasi muda menjadi berkat. Marilah kita memberikan kepercayaan kepada anak-anak kita. Sibereken kepercayaan e, segelahna secara lambat laun anak-anakta enda banci jadi mandiri. Banci ia menjadi anak-anak si ernalem man Tuhan Dibata. Ola sikapit-kapiti, ola peasi-asi adi la payo perbahanenna. Sebab e banci meneken ia, meneken kita ka kedungenna i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan, Tuhan si masu-masu katana enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu i bas paksa enda. Enggo ibegiken kami katandu arah kemahndu nari. Enggo iantusi kami, Tuhan, maka anak-anak si enggo ipelimikenndu ku tengah-tengah jabu kami, e me menjadi tugas dan tanggung jawab kami, guna pebelin-belin ngajarisa, bage pe mabai ia tetap erdalan ras Kam i bas doni enda. Ajarindu kami orang tua, Tuhan, pakekenndu, berekenndu kesabaran man kami, segelahna arah kesabaran enda pe banci kami tetap berkomunikasi nandangi anak-anak kami. Bage pe tetap berekenndu pemeteh kepentaren man anak-anak kami kerinana, Tuhan, segelahna arah si enda pe banci ipakekenna guna mpermuliaken gelarNdu, menghamati orang tuana, bage pe njadiken dirina jadi mandiri i bas Tuhan saja. Enda me dage, Tuhan, pertoton kami, endesken kami ku Kam, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.